Kalau anjing kalian takut dibawa keluar, kalian wajib banget nonton video ini. Jadi geng, owner Rocky nyampein ke trainer kalau Rocky tuh takut banget kalau dibawa keluar. Sebenarnya ini wajar untuk anjing rumahan. Lanjutin terus. Itu narik, kitanya nggak ada koreksi buat dia. Jadi kakaknya tuh nggak ada kontrol dia penuh, jadi dia masih bisa bebas tuh.